Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тепӗр 17 ҫултан Раҫҫей гражданӗсен хальхи хут паспорчӗсене пӗтӗмпех электронлисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫак тата халӑха электронлӑ пулӑшупа тивӗҫтермелли ытти ыйтӑва Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. 17 районпа тӑватӑ хуларан суйласа илсе Чӑваш Енри чи нумай вулакан ҫемьене палӑртрӗҫ. Республика наци кросне мӗнле хатӗрленни ҫинчен спорт министерстви пресс-конференци пухса каласа пачӗ. Пурте хӑнӑхнӑ хут паспорт вырӑнне часах пластик документ пулӗ. Халӑха электронлӑ пулӑшупа тивӗҫтермелли ытти ыйтӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ регионсемпе ирттернӗ видеоканашлура тишкерчӗ. Вӑрӑм черетсенче тӑрса нушаланмалли вӑхӑтсем телее иртсе пыраҫҫӗ текен шухӑш тӗп вырӑнта пулчӗ Дмитрий Медведев регионсемпе йӗркеленӗ видеоконференцире. Патшалӑх тата муниципалитетсем паракан пулӑшупа ҫынсене пирӗн пахалӑхлӑ тивӗҫтермелле, ҫав вӑхӑтрах черетсене те сахаллатмалла терӗ вӑл. Сӑмахран, Чӑваш Енре 2011 ҫулта ятарлӑ пӗрлӗхлӗ портал йӗркеленӗренпе ҫынсене 69 тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавна май е тухтӑр патне, е патшалӑх органне тата ытти ҫӗре электронлӑ майпа ҫырӑнма пулать. Ку вара черетсене те чакарать, ҫынсен вӑхӑтне те перекетлет. Ҫапах та черет вӑхӑчӗ паянхи куна пысӑк, 55 минута та ҫитме пултарать. Дмитрий Медведев шучӗпе ӑна 15 минутчен кӗскетмелле. Тепӗр тӗп ыйту вӑл электронлӑ паспортсем ҫине куҫасси. Анчах та яланхилле паспортран ҫӗнни ҫине тӑруках куҫмӗҫ. Вӑл тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртӗ. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпе 2030-мӗш ҫулта ҫеҫ вӗҫленӗ. Республикӑра истори пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене пӑсса юрӑхсӑра кӑларни пирки пӗрре мар сӑмах хускатнӑ. Кун пек тӗслӗхсем пурпӗр ҫине-ҫинех тӗл пулаҫҫӗ. Ҫакна Шупашкар хула влаҫӗсемпе пӗрле рейда тухнӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑракансемпе пӗрле туй тӑвакансен тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ҫывӑхӗнчи решеткесем ҫинче укҫа пӑрахасси йӑлана кӗнӗ. Ҫапла тусан ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ имӗш. Анчах пӑрахса хӑварнӑ ҫав укҫана хапсӑнакансем те тупӑнаҫҫӗ. Ямӑттишӗн ирсӗрсем ҫӑрана ҫӗмӗрсех тимӗр решеткене ватаҫҫӗ. Хула администрацийӗн тирпей-илем кӳрекен управленийӗн пуҫлӑхӗ Надежда Васильева пӗлтернӗ тӑрӑх, вандалсем пысӑк сӑтӑр кӳреҫҫӗ. Вӗсем хыҫҫӑн укҫа тӑкакласа юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Мӗн те пулин туянмалли те сиксе тухать. Акӑ, сӑмахран, Ҫӗнтерӳ паркне илсе хӑпаракан картлашка ҫинче ҫамрӑк ҫемьесем пӗр-пӗринпе уйрӑлмалла ан пултӑр тесе ҫӑрапа питӗрсе ӗненӗве ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫак илемсӗрлӗхрен хӑтӑлас тесе паян Хулана тирпей-илем кӳрекен ӗҫченсем ҫӑрасене болгаркӑпа касса пӑрахрӗҫ. Ма ҫапла хӑтланмалла-ха пулас мӑшӑрсен? Ҫакӑн пек туни, паллах, килӗшӳсӗр. Ӑна валли хулари загс умӗнче ятарлӑ вырӑн та уйӑрса панӑ-ҫке. Ӗҫ-пуҫ кунпа ҫеҫ вӗҫленмест-ха. Ачасемпе ҫамрӑксен ҫырса варалас туртӑм пысӑккине хулари общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче, парксенче, пӗлтерӳ вырӑнӗсенче, подъездсенче те асӑрхама пулать. Темӗн те пӗр ҫавӑрттарса хураҫҫӗ вӗсем унта. Пӗр-пӗрне юратнинчен пуҫласа хутлӑ-хутлӑ намӑс сӑмахсем таранчченех. Хулари яшсемпе хӗрсем кӑмӑлланӑ вырӑн юрату сӑмсахӗ пур. Вӗсем унта ачаш ҫепӗҫ туйӑмсем пирки кӑмӑл тулличченех шӑрҫалаҫҫӗ. Ӳнерҫӗсен ӑсталӑхне вара шурӑ сӑрӑпа сӑрласа хуплама тивет. Урнӑсене, контейнерсене ӳркенмесӗр таса мар япала-ҫке вӗсем. Ҫав таса алпа йӗркеллӗ тӑхӑнса килекен ҫынсемех килнӗ. Дворниксем килсе пемеҫҫӗ-ҫке ӑна. Тытаҫ те Атӑл ҫӗклесе хумалла ӑна ҫӳле метр ытла и переҫ шыва. Скамейкӑсене ватаҫ. Это чипер пултӑр тесе, йӗркеллӗ пултӑр тесе скамейкӑсене замоксемпе питӗрсе хураҫ. Замок мӗнне плитки пӗрле тӑпӑлтарса кӑлараҫ, вӑрмана ертсе каяҫ. Вандалсем пакунлисен аллине лексен саккунпа килӗшӳллӗн явап тытӗҫ. Вӗсем сӑтӑрла ӗҫсем пирки нумай калаҫнӑ, ҫырнӑ, вӗрентӳ учрежденисенче ятарлӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Анчах лару-тӑру ҫаплах улшӑнмасть. Апла пулсан ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Кӗнеке вуласси нумай чухне ҫемьерен килет. Вулавӑшра ӗҫлекенсем ҫакна никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫак шухӑша пур ашшӗ-амӑшӗ патне ҫитерес тӗллевпе ача-пӑча библиотекинче ӗҫлекенсем чи нумай вулакан ҫемье конкурс йӗркелеме йышӑннӑ. Унта 17 районпа тӑватӑ хулара пурӑнакансем хутшӑннӑ. Паян ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Чи нумай вулакан ҫемьепе манӑн ӗҫтеш Оксана Александрова тӗл пулчӗ. Республикӑри чи нумай вулама кӑмӑллакан ҫемье конкурс виҫӗ уйӑх май уйӑхӗнчен пуҫласа сентябрӗн 15-мӗшӗччен пычӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисем пурӗ 48 ӗҫ тӑратнӑ. 17 районпа тӑватӑ хуларан килнӗ кашни ҫемьех ҫӗнтерме тӑрӑшса конкурс йӗркипе килӗшсе тӑракан ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Конкурсантсен пӗтӗмпе виҫшер ӗҫ тӑратмалла пулнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл ҫемье портфолионе хатӗрлесси. Кунта ҫемьесем хӑйсем ҫинчен, библиотекӑпа туслӑ ҫыхӑну тытни, мӗнле кӗнекесем вулама юратни ҫинчен каласа памалла пулнӑ. Вӗсен хӑйсен аллипе ҫемьепе кӗнеке хатӗрлемеллеччӗ. Кӗнеке хатӗрлеме эпир вӗсене икӗ тема палӑртнӑччӗ. Пирӗн ҫемьери кӗнеке, иккӗмӗш теми вара вӑл пирӗн юратнӑ библиотека. Ҫак темӑсенчен пӗрне суйласа илсе вӗсем вара хӑйсен аллипе кӗнеке хатӗрлемеллеччӗ. Тепри вара вӑл виҫҫӗмӗш, вӗсен хӑйсен аллипе тунӑ хӑйсен юратнӑ кӗнекисенчи геройӗсене, хӑйсен юратнӑ хайлавсенчи сюжетсемпе хӑйсен аллипе подделкӑсем йӗркелемеллеччӗ. Конкурса пӗтӗмлетме ятарлӑ жюрие чӗнсе илнӗ. Вӗсем ӗҫсене пӗтӗмпе вунӑ критерипе хак пачӗҫ. Пурте пӗр шухӑшлӑ пулса Красноармейски районӗнчи Григорьевсен ҫемйи чи нумай вулама кӑмӑллакан ҫемье ята тивӗҫрӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ хутсенчен ҫыпӑҫтарса кӗнеке турӑмӑр и хамӑрӑн чи юратнӑ юмахран чи юратнӑ героя илтӗмӗр. Аха, Красная шапочка пулчӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн. Вот Красная шапочка эпир лепить турӑмӑр пластилинтан и волк. Кӗнекепе хӗрлӗ калпака ӑсталиччен Григорьевсен ҫемйи ятарлӑ канашлу ирттернӗ. Кӗнеке мӗнле пулассине пӗрле шутларӑмӑр. Пластилинтан лепить тумаллине тоже пӗрле шутларӑмӑр ӗнтӗ. Эпир те ӗҫсӗр ларман. Вот ача та ӗҫленӗ пирӗн. Эпир эп хам та ӑҫта унтан-кунтан касмалла пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурне те хисеп хучӗсемпе, чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ. Григорьевсен вунӑ ҫулхи Вася планшетник пирки ӗмӗтленнӗ. Ун валли укҫа пухнӑ. Паян вара ӑна шӑпах ҫак парнене пачӗҫ. Халӗ арҫын ача ноутбук валли укҫа пухма шантарчӗ. Конкурса хутшӑннӑ пур ҫемьене те номинацисем тӑрӑх палӑртса чысларӗҫ. Вӗсене валли шкул ачисем концерт лартса пачӗҫ. Конкурсантсене паллӑ поэтсемпе писательсем те саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Сентябрӗн пиллӗкмӗшӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн Андриян Николаевӑн ҫуралнӑ кунне палӑртрӑмӑр. Тӗп чыславсем иртсе кайрӗҫ пулин те ентешӗмӗре халалласа пуҫарнӑ ӗҫсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Паян Чӑваш наци библиотекинче Валентина Иванова журналистӑн ҫӗнӗ кӗнекине пахаларӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра ларса чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралнӑ, тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ Андриян Николаев паттӑр пирки калаҫар-ха, тенӗн туйӑнать Валентина Ивановӑн ҫӗнӗ кӗнекине алла илсен. Репортаж стилӗпе усӑ курса ҫырнипе вӑл питӗ ҫӑмӑллӑн вуланать. Тӗрлӗ ҫӑлкуҫран материалсем пухса чӑваш кӑйкӑрӗн Шуршӑлти ачалӑх тапхӑрӗнчен пуҫласа ҫӑлтӑрлӑ хулари пурнӑҫа туллин сӑнлама тӑрӑшнӑ. Кӗнекене Андриян Григорьевичӑн ӗҫтешӗсен, юлташӗсен аса илӗвӗсемпе илемлетнӗ, сӑн ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Автор ҫак ӗҫпе темиҫе ҫул ытла ӗҫленӗ. Тӗрӗссипе каласан, пурнӑҫ тӑршшӗпех кӗнеке валли материал пухнӑ. Андриян Григорьевич йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Вӑл йӑлтах пӗтӗм ҫӗрте хӑй тӗллӗн хӑйне валли ҫул уҫнӑ. Пирӗн Чӑваш Ен паллӑ ҫыннисем кӗнеке ярӑмӗ ҫӗнӗ кӗнекепе пуянланчӗ. Андриян Николаев пурнӑҫӗпе унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа панӑ ҫак кӗнекере. Мӗншӗн-ха ҫак кӗнеке халь анчах тухрӗ? Эпир ӑна тахҫанах кӑларасшӑн пулнӑ. Анчах та нумайччен шырарӑмӑр автора. Вара пире Валентина Андреевна Иванова, паллӑ журналистка, ҫак кӗнекене ҫырса пама килӗшрӗ. Вӑл Андриян Николаева питӗ лайӑх пӗлнӗ, ҫӑлтӑр хулинче те нумай пулнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та ҫак кӗнекепе пӗрремӗш хут паллашсан Андриян паттӑрлӑхӗнчен, ҫынлӑхӗнчен тӗлӗннине палӑртрӗ. Хӑй ун патӗнче хӑнара пулнине те аса илчӗ. Ҫавӑн пекех ентешӗмӗрӗн ҫӑлтӑрлӑ ҫулӗпе утас тӗллевлӗ ҫамрӑксем те ҫӗнӗ кӗнекепе паллашма килнӗ. Вӗсем хӑйсен сӑвви-юрринче планетари уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтерчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шӑмӑршӑ районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗнче йывӑҫа кӑшлакан нӑрӑ, хура хырлӑх усачӗ ӗрченине асӑрханӑ. Россельхознадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак сиенлӗ хурт-кӑпшанка черетлӗ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тупса палӑртнӑ. Хура усача Мишер Палтиел вӑрман хуҫалӑхӗнчи 2 гектар йышӑнакан лаптӑкра тупнӑ. Тӗпчемешкӗн суйласа илнӗ нӑрӑсене ятарлӑ экспертизӑна янӑ. Тӗрӗслев нӑрӑ йывӑҫсене пӗтерме пултарнине ҫирӗплетнӗ. Вӑрманҫӑсем ҫывӑхра вырнаҫнӑ 27 гектар ҫурӑ лаптӑка карантина хупма йышӑннӑ. Ҫав тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ патне ыйтупа тухнӑ. Хура усач ытларах хыр вӑрманӗсенче тӗл пулать. Вӑл йывӑҫ хуппине кӑшласа пӗтерет. Ҫавна пула вулӑсемпе туратсем типме тытӑнаҫҫӗ. Кайран вара йывӑҫсем хӑрса пӗтеҫҫӗ. Хура усач йышланса кайсан сывӑ йывӑҫ та питӗ нумай пӗтме пултарать. Хуртлӑ йывӑҫ строительствӑра та усӑ курма юрӑхсӑр. Ҫӗр ҫинчи пурнӑҫ мӗнле пулса кайнӑ? Паянхи пулӑмсем историшӗн пӗлтерӗшлӗ-и? Ҫӗнӗ Шупашкарти хулапа тӑван тавралӑх музейӗнче ҫак тата ытти ыйту хуравне тупма май пур. Унта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Кӑк тымарӗсем мӗн чухлӗ тарӑнрах, несӗл йывӑҫӗ ҫавӑн чухлӗ ҫӳллӗрех. Ҫак тӗллеве тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ музейра тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗ Шупашкарти хулапа тӑван тавралӑх музейӗнче ҫулсене миллион, миллиард шут виҫипе шутлаҫҫӗ. Калӑпӑр, 3 миллиард ҫурӑ ҫул каялла ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пулса кайнӑ. Кайран ҫӗр сийӗсем уйрӑлса кайсан тӗрлӗ материк никӗсленнӗ. Ку тата ытти ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи пулӑм йӑлтах ҫак экспозицире сӑнланнӑ. Ун йышши хальлӗхе Чӑваш Енре мар, Раҫҫейре те сахал. Курава лексенех мезозой тапхӑрӗнчи аматистсемпе паллашма пулать. Хӑйне евӗрлӗ пысӑк пахалӑхлӑ истори палӑкӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар музейне Санкт-Петербургри палеонтологсем тивӗҫтернӗ. Музей ертӳҫи Александр Ильин пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем валли кунта питӗ усӑллӑ проекта пурнӑҫа кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. 45 минута яхӑн тӗрлӗ шкул ачисем тавралӑхри историне кӗнеке тӑрӑх мар, алӑпа тытса, куҫпа пӑхса вӗренме тытӑнӗҫ. Ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшакан кӗтес те пур кунта. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ӑрӑва Чӑваш Енри паллӑ геологсемпе, палеонтологсемпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Иосиф Илларионова халалланӑ пуянлӑх пысӑк. Унсӑр пуҫне мамонт шӑммисене курма, тытма пулать. Вӗсем 3 метр ҫӳллӗш ытла пулнӑ. Курава уҫма пухӑннисем хӑйӑр ӑшне пытаннӑ динозавра тупма пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак тӗлӗнтермӗш чӗрчунсем пурӑннӑ тапхӑр ҫинчен 3D пахалӑхлӑ фильмра паллашрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Улатӑр хули 16-мӗш ӗмӗрте йӗркеленнӗ. Кунта малтанах крепость тунӑ, ҫар ҫыннисем пурӑннӑ. Ҫакна асра тытса Улатӑрта пурӑнакансем хулана кӗнӗ ҫӗрте хапха тунӑ. Унчченхи крепость палли юлман ӗнтӗ, ун вырӑнне ҫулсемпе ҫуртсем. Ҫапах та историе манмалла мар, хӑнана килекенсен те пӗлмелле ун пирки теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫавӑнпа хапхана крепость евӗр тума шутланӑ та. Кунта хула ятне ҫырнӑ, вӑл хӑҫан йӗркеленнине палӑртнӑ. Башня тӑррине вара хӳтӗлевҫӗ пирӗшти кӗлеткине вырнаҫтарнӑ. Вӑл Улатӑра тата унта пурӑнакансене усал-тӗселтен упрӗ. Православи тӗнне тытса пынине башня ҫинчи чан та ҫирӗплетет. Владимир Теплов протоиерей уявсенче ҫынсем шӑпах кунта пуҫтарӑнасса шанать. Салтака ӑсатӗҫ-и ҫӗнӗ ҫемье ҫирӗплени, вӗсене чан ҫапса пил парӗҫ. Йӑлана кӗнӗ наци кросӗ ҫак вырсарни кун иртӗ. Чӑваш Енре кашни хулапа районтах ӑмӑртӑва тухӗҫ. Ҫакӑн пирки паян журналистсене пресс-конференцие пуҫтарсах республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников пӗлтерчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх наци кросӗ Шупашкар кӳлемӗш хӗррипе иртӗ. Юрӑ уйӗнче вара спортпа культура мероприятийӗсем питӗ нумай йӗркелӗҫ. Калӑпӑр, ҫав кун ерипе вунӑ сехетре Шупашкарта кросс чупакансем пурте хӗрлӗ тӳремре иртекен «Зарядка ҫӑлтӑрпа» ҫамрӑксен спорт акцине хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хальхинче ҫӑлтӑр пулса чӑваш хӗрӗ тӗнчипе паллӑ маунтинбайк енӗпе чапа тухнӑ Ирина Калентьева тухать. Наци кросӗ чупакансем вара шӑп кӑнтӑрла 12 сехетре старта тухаҫҫӗ. Ӑмӑртусен программинче 2000, 4000, 6000, 8000, 12 000 дистанцисене чупасси. Чаплӑ ҫынсем вара 2000 те 14 метр чупаҫҫӗ. Ӑна пулас Олимп вӑййисене халалланӑ. Чи пӗчӗккисем те уйрӑм ӑмӑртаҫҫӗ. Наци кросӗн ҫӗнтерӳҫисене дипломсемпе медальсем тата кубоксем кӗтеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем Шупашкарти спорт уявне чупма юратакан 16 пинрен кая мар ҫын килессе шанаҫҫӗ. Пӗтӗм республикипе вара сахалтан та 50 000 ҫын старта тухасса кӗтеҫҫӗ. Ӑмӑртусен тӗп судйи пулма СССР тава тивӗҫлӗ спорт мастерне, Олимп вӑййисен чемпионкине Елена Николаевна ҫирӗплетнӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.